India driver colony along driver atum ke do ke thaga hem mesenabe hem marve lipra apida Karbiang Autonomous Council atum langdon ding. Northeast International Fashion Week Season 7 apartment Dipu along audition ki bipon. Puthot ke chojang tuanam nangjum thupo. Karbiang nong live birta ke lang ara do ana phansita mini le sami juli be hen pen cardom ang pajari lo cardom pine birta ang thon pen che thana mixena Karbiang long Autonomous Council along CEM atum pen danglo secretary le pen council agari ke do an ke vek jia phan driver sik pipon lo bangso driver atum ke do ke thak jia phansita me di phurong sopialo matsi driver colony pathir pon lo Bonta bangso driver colony aphan Karbiang long Autonomous Council kachare atum ke lang kapang krejok driver ke do ana hem tu na tuma bangke RV ke jang tovar ka hinu pensi joparni jopadapta chechak nang koplo athe bangso driver colony ahem Karbiang long Autonomous Council pen kaselam prui mate repairing asayamatsi KAEC kachare atum claim pipedetlo Kardong Karbiang long live kelang ratum doan pinilitum Karbiang long live pen isya kenang sort la pen most interesting la bangso alamus inilitum Karbiang long live kelang ratum paklang pon kang tumang lalo ilitum Karbiang long district mate Karbi Mikir Hills la bangso 1950 to 152 ning kan pen establish that aphi halaso sarkar do bom hod la pen aphi ke la 1986 hod bangke la SDC sarkar nang do bom husi SDC sarkar ke do husi la bangso district council along जैसे मैं मोटर के वेगा तुम बांग फुआ बांग फिया तुम फान जैसे मैं ड्राइवर कॉलोनी ला पुसन सेंग पन लो ला बांगे डिस्ट्रिक्ट काउंसिल अंदर लो ला बांगसो ड्राइवर कॉलोनी पुके ला बांगसो ड्राइवर कॉलोनी नॉन हेड पेन करी लो SDC 1986 अनिंग कान पेन सी ला बांगसो आहेम रेड का दो गवे बाउंड्री ला बांगसो फ्लोट सिरा में सेमार पन Bangso ahu driver colony long ke do ke thaga tumpen na ke pachini dora tengke driver atum ke arling so tumpe na amat ahem tanang selang pipon pedalo arvele jang setamela pusi chechak nang prongsi dunang arado pusi nang pachini dun warke bak ke kotar ka hengno bonai wangwe inke la arve ki li repairing na mentu peneta repairing ta ve la so lang ta mentu ne pen pipli chot lai hui lo drain ta safa wang ve ingala koloni ta nang safa wang ve pan wang ve ingram chai lo pusi lai hui lo adalah kopilo ting muka da bak lap lama ting da bak lap silang si ji dulok lok lo ja ka hemte peni repairing muni me kuatar kali lo non ke mana monit ki do la pusi do ra lonta ko ana ningkan lo mana repairing ave pin lang ma repairing ave men tu pen lo nelo SDC kai hudo chol han lo SDC kai hudo chol lo damtang ningkan phok ke pen bangso driver colony aphan thangnat ke langpon ave la pen driver colony adung along Kapangram su adim along setame KAEC hin pen RD piponra klim somar ki joya dim pinchong pona sonte driver ka chokle matum asomar atum anikang sam ka pajoya dim longponji परिवर्तन सरकार माटे बीजेपी सरकार सितामे panung ko gason se thekpon lo driver atum ke claim borenga war sa ke claim ke joy ke kali alang litum ko ne ke paduk nang alang litum dolong le sanglong le ancholong le narsinal si alang tum alang ke thep alang litum ka ke ta gari motor ke bek dunang lisame alang tum ke do adim non anda alang litum han isi aggression ki pipon pede ajoini si la puson si driver colony association la puson si langda non la ithani li pike kangram sai de lo jo non ni phitke lahai adim lahai float ana kang jang tawnang bong la puson float ning kan kang thing mang thing la puson ki biko ke manghuda me la silaba lalo la si non ke dobom Dr. Turiram Longhang CM alang lin tong sekor la bangso puthak chingwai ponsi la bangso driver colony tumhan anso se aggression ponji mate government scheme alang litum ko pima ke do la bangso aggression aputhak alang litum chingwai pon dangji pusin litum Karbiang Long life pes name nil tum than pachini pon lo
Nituma phana bangke munit pa matsi KAC tum nang tinte jongse nituma phan munit punang matha pona sonte towar nang selam jia podlo lapen hem kerak do anta nang selam pi jia podlo posi rat pen ningje ponthu আমাৰ মানুহ বুলি নাভাবে আমাক কিয় মানুহ বুলি ভাবিলেতো এফালে ৰাস্তা ঠিক কৰিলে হয় ৰাতি বুঢ়া মানুহবিলাকতো যাবলৈ টচ নহ'লেতো যাবই নোৱাৰে আৰু ইফালে ইমান জংঘল বাঘ সোমাই থাকিলেও নেদেখিব এইবিলাক গেংমেন দি চাফা কৰাব লাগে নেচাই ডাঙৰ মানুহে নেচায় ডাঙৰ মানুহবিলাকৰ ৰাস্তা ঘাট ধুনীয়া ৰাতি চকু মুটিও দৌৰিব পাৰে আমাৰ সৰু মানুহবিলাকতো এইবিলাক ৰাস্তা নেকি এইবিলাক একো নাই ঘৰত বৰষুণ দিলে চিন্তা এই ক'ৰবাত ফুৰিব গ'লে কি হ'ল ঘৰটো এনেকৈ চিন্তা বিছনা ভিজিব নেকি গামলা পাতিব লাগে বাল্টিং পাতিব লাগে ঘৰ ৰিপেয়াৰিং নকৰে লেট্ৰিন বাথৰুম অৱস্থা নাই ৰুম এটা বহাই দিব বুলি যেতিয়া জিকা সময়ত ক'ব মানুহে পিছত ৰুমো এটা নবহায় Lasibang so putha KAC hin ben langponra driver colonial long mesen driver atum ke do hem la pen adi maklong selam pipona sonte driver ke do ana tuma phan isiali duji News report Bikram Teron Karbiang Long Live Binija khongni phai trok siar ni ada por phai kri simalom pen Karbiang Long apartment di phurong subyalong kedo Sing Dance and Music Academy along Northeast International Fashion Week atum pen patil pipon si season 7 apartment audition ki bipon Karbiang Long along penta penangan risoi jang la pen klim sumara tumta pang e parlaga na thu ningke hang la pen kengkam kache jodona tuma phai dupik tanglo pang e parlaga hin penta penangan abang pubang piatum nong e kache palong dun pen nong me e kewan pita dupik tanglo bang so pen an so se kapaprang dun thu bomji labena kang to yang dengkeli dun thu thek bomji aphan akimang padosi pinile thota klim somala pen risoi jangatum Northeast International Fashion Week season 7 along Amen Jathab dun ringti si kengkam che Jordan ringti Bang solong penangan klim somala pen risoi jangatum pang e parlaganat aning kihang parpik pen lapuson warsai kimi chu endun ringti labang solong penangan amu maratum Amen Jathab dun si pang e parlaganat thu kengkam che Jordan Northeast International Fashion Week Season 7 apartment di phurong so pialong audition ki bipon along model laban actress sami mirmili hanse pipensi kangkrum kangsaya sai dengponlo News report Karbiang Long Live International hitia long ki chojang thwanam pasun det pen aphi India sarkar hin pen ki chojang thwanam ka pasun pon nangjia hukum company do ana phanta pachini pon tanglo Det piangka ngamulu kaphan isona birta kimi bangso birta kimi ke jongpon lake ke chojang thwa birta Karbiang Long Live birta pen kachini duna tengpulote labangso ruyang bong anam ka pasunja birta longpon International hithi kulat along ke chojang thuanam pasun derapi central government hin penta bangso phuthak RD ke dengpona birta longponiklo ke chojang thuanam ka pasunja phan labangso ruyang bong pen alamdo kedam tanga porahut ang tana det pen India phan nangka salon amu kang hapondolo bangso penajo ili tuma det mate India ang kangalong ke chuajang thwanam penang ke pabat pon theklong monta noneson ningkarong nang jalama bangke labangso aruyang bongpen ke chuajang thwanam pasun ikpo labangso hukum central government hin pen pachini ponlo ke chojang thu kason se a company do ana phanta central government hin pen anam ka pasun ponja hukum pachini pontanglo central government hin pen ke chojang thu anam ka pasun ponang ja hukum atengke ilina jang thwalong sika ke batangka pajum ponekpo lapu ke chojang thu bangle anam pasun po sita halpu cylinder anama bangke ka pasun ponja birta ke klangpon avelang News Desk report Karbiang Long Live
Rongkhang constituency arlo han lokro hawar pator arong along kidamtang lang kanglum arong along Youth Empowerment Foundation NGO atumpen doning ko rapho ahem tun tumaphan sang han kichwa thesile hai hui kerondam Youth Empowerment Foundation NGO along Klembang Kangthir inti lapen ari sang khotumpen langkang lum hawar hum ridamsi langkang lumpen kisum ki pho hawar along lapuson si kerap pipa jordam bomlo Lason tak tak si pinili thot setame han lokroga hawar pator arong kedamtang hem langkang lumpen kisung ki phuara ra tuma phan sang han jangthu ki chwa thesere he hui doning ko ra pho hem tuna tuma phan kera pajuram lo Bangso Youth Empowerment Foundation NGO pen kerap ka pajuram long aputha karbiang nong life atheng no along nang ke thandun ke nilitum kedamtang setame lapuson asai Arnam teplong hawaralong dengponlo. Lapen pinia bangke ladak Rongkhang constituency arlo han lokrok patora rongalong bangso asai dengponlo. Lapen langkang lumpen kisung ge phara ratuma phan lapuson akirap pipajir bomji lang pusi karbiang nong live athengno kangthiring tipen nang pachini don. Si kunada hawar sana tum bangso kirap nam pajir reglo. Pini nil tum campaign bangke lage han lokrok Rongkha patora rong Rongkhang constituency arlo sipuri lo Don ko ana phansi pin yang kirap pajir thalo. Pini nilitum doning ko ra phoban nilitum laso kirab pajir pontulo Ko ke bang jilang ta son dengpon lang manane to. so nilitum lason si aro dengpon do ke damtang nilitum first campaign nilitum bi ponlo lake Arnam teplong amreng constituency arlo sipuri lo la siputhot la bange nilitum second campaign lo la mange nilitum han lokrok patororong Rongkhang constituency arlo sintum pini kirab bang padu Son athak bi thum hawar system milang kang lum do la so hawar so mena tum kirap pipajir dem ma. La somthot si nilitum first ke nilitum survey dam pensi la presently koma tum si la kisung bisi phoma la halang nilitum hansin nilitum bangke kirab bangke pajirdam bo nilitum Nana tum la bangso NGO headquarter ko na lo head office. nilitum la so NGO headquarter la ke Delhi pen la NGO men bangke la ke Youth Empowerment Foundation ko Halapu rong arara tumben setami bangso kerap ke longdo na puthak ningkang sam ningkarong pen Youth Empowerment Foundation NGO aphan akachoro setami pajiodon Itum la langkang lum ke han krok patorong ke kisung ke la son ke phukun itum hanbang ke sabta mane hirina pajir kaila sabes kana pajir ke ningching sampiglo la NGO tum hanbang Sada nang li tum hawar long don kan hem to no to silang kang lum. Acha acha. patorong doni don ko kodu masi laso ke pajiru La lang kang lum ke bang hot ke don kan hem to no tum si kisung phudon iglo. ang tonda sungit thailo don ko pota sob lang lum thailo Lang lum lo ding lum don la. hem sipu hino thailo ke Hula bangso por gu pi hormus nang tum kan hok don iglo. nil tumke adon pen ke pini along hong pini pondeta dolo hanwe pondeta dolo nga pini agu pondeta dolo la pen hormu chiring dekhe abak posben pini ta pondeta dolo Dongkang mukam pen wiki be karbiang nong live Ini prime time berta ke lapon si kang tonik lo